קדש עצמך במותר ווערט אנגערופן gray area היינטיגע שפראך, יא gray area, איך ווייס נישט פונקטליך וואס מען דארף טון, ווי ווייט דארף איך זיין א קדש עצמך במותר, ווי ווייט דארף עס גיין, וואס דארף איך טון, נו וואס טאקע די תירוץ, וויפיל דארף מען זיין קדש עצמך במותר לך, ס'ווענדט זיך ווער דו ביסט, שם משמואל איז מסביר, ס'ווענדט זיך ווער דו ביסט, ס'ווענדט זיך ווי אזוי דו זעסט זיך, ס'ווענדט זיך וויפיל דו און נאר דו ווייסט ווי פארגרעבט דו ווערסט אויב דו טוסט יענע און יענע זאך אפילו ס'איז מותר לך, און דו דארפסט זיך, דו דארפסט עס קענען טון, דו דארפסט קענען ארבעטן אויף דעם, איז ער מסביר אזוי, חוקים איז געזעצן, rules, rules, מען עפנט אויף די ספר החוקים, דאס און דאס דארף מען טון. משפטים איז פשט דו דארפסט זיך קענען שופט זיין, דו דארפסט זיך קענען judge ן, א משפט איז א זאך, ס'ווענדט זיך אויפן מענטש וויפיל ער איז זיך שופט, וויפיל ער האלט ער דארף דאס טון. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, משפטים גייט ארויף אויף קדש עצמך במותר. רבותי איך וויל עפעס מסביר זיין א נקודה. פשוט ווייל ס'איז מיר אויסגעקומען זייער אסאך מאל, אסאך מאל מאכט זיך אז מ'האט א panel מיט בחורים, יא אסאך מאל מאכט זיך ביי שבת איז ווייט, דאס איז אזא זאך, און בחורים פרעגן כל מיני שאלות, איך רעד וועגן בחורים, איך רעד וועגן אינגעלייט אויך, יעדע אידיש קינד, אונז האבן זייער אסאך מאל די זאך ווי דו ווילסט עפעס טון, יא דו ווילסט עפעס טון, און דו פילסט עפעס אז ס'איז נישט ריכטיג עס צו טון, וואס מברר על פי הלכה, יא מען מעג עס טון, מען מעג עס טון. נאכאמאל, זאכן וואס על פי הלכה טאר מען נישט טון, טאר מען דאך נישט טון סיי ווי סיי. מען רעדט דאך וועגן זאכן וואס ס'איז נישטא קיין הלכה אויף דעם, ס'איז נישטא קיין הלכה. און דא הייבט זיך אן די זאך זאלסט יא טון אדער נישט טון, אדער בעסער געזאגט, דא הייבט זיך אן די זאך וואס איינער טוט עס, און דו זאגסט פאר יענעם, נו, נו, ס'פאסט נישט, טוט נישט אזוי, זאגט יענער, אה! ווי שטייט אז מען טאר נישט? ווי שטייט אז מען טאר נישט? יא, ווי שטייט אז מען טאר נישט? עס הייבט זיך אן זייער שטארק די זאכן. איך וויל מיך אויפרייסן ביי א קידוש און האקן שטיקער, און פארשטייט זיך זאגן לפניו ולאחריו לכבוד שבת קודש, כבוד שבת קודש, אזוי גיבט מען, יעדער וואס זאגט לכבוד שבת קודש גיבט מען אזא דעק צו די guilt אז איך בין נישט ממש קיין פרעסער, און בקיצור, שבת זאגט מען כבוד שבת קודש, אינמיטן וואך זאגט מען רבי שייע בר' משה, ס'איז דא כל מיני אזעלכע slogans וואס מען זאגט, און איינמאל מען זאגט עס איז די פרעסעריי עפעס, מען קען עפעס פארן מיט דעם. דער בחור פרעגט ווער ס'דארף טאר נישט רייכערן, דער בחור, בקיצור ס'איז endless, ס'איז מים שאין להם סוף וויפיל קשיות ס'איז דא אויף זאכן וואס נישט דא ממש קלאר די הלכה אין דעם, הגם רייכערן קען נישט אריינגיין אין די גדר פון ונשמרתם, אבער לאמיר יעצט נישט אריינגיין אין דעם, וואס ענטפערט מען דעמאלטס? וואס וואס ענטפערסטו פאר א בחור אזא צייט? אדער ווי וואס ענטפערסטו זיך אליינס? וואס ענטפערסטו זיך אליינס? רבותי לאמיר מאכן זייער קלאר א נקודה, איך וועל עס זאגן מיט א משל, איך האב אמאל געהערט פון א קלוגן איד זייער א טרעפליכע געדאנק, און רבותי דאס קען אונז באגלייטן אלעמאל. דער איד זאגט אזוי, ס'איז געווען אין ירושלים איז געווען צוויי הייזער, אין ירושלים עיר הקודש געווען צוויי הייזער, איינס נעבן צווייטן, ביידע הייזער האבן געוואוינט משפחות. הויז א', דארטן וואוינט א משפחה וואס איז ארויפגעקומען פון אמעריקע א יאר צוריק, אבער אמעריקע מיין איך נישט אונזער אמעריקאנער חרדישע עולם, איך רעד פון American American, אזא איינער פון די פון די states, somewhere פון לוזיאנא, ערגעץ פון אוהייאו, ארויפגעקומען א real American family, they wanna see Israel, to live in Israel for two three years, ווייסט זיין אין ארץ ישראל, ריכטיגע modern orthodox, לאמיר עס רופן אזוי, מאדערן ארטאדאקסיש, דער טאטע איז א וואוילער איד, קליינע קאפעלע, ער own ט אפילו נישט קיין רעקל, ער own ט נישט קיין רעקל, זיין זיין גאנצע זיין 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 מערסטע ווארעמסטע זאך וואס האט ער איז א איז א polo shirt, א T-shirt און דאס איז עס. פארשטייט זיך צום דאווענען גייט ער אן א הוט, אן א רעקל, יא יעדן טאג ער דאווענט מיט א העמד מיט הויזן, ברוך השם זייער שיין מי כעמך ישראל. האט א משפחה מיט אפאר קינדער. מיט די צייט זייענדיג אין ארץ ישראל האט עפעס איין בחור דארטן א זעכצן יעריגער בחור עפעס האט ער מחליט געווען ניין ניין מען איז נישט געקומען דא קיין ארץ ישראל נאר צו זען די state of Israel דא דא עפעס מען קען דא אריינכאפן ער האט זיך גענומען דרייען אין תולדות אהרן ער האט זיך גענומען דרייען תולדות אברהם יצחק ער האט זיך גענומען דרייען דושינסקי עס האט נישט גענומען לאנג ער האט אנגעהויבן ווערן מער און מער א עכטע חסידישע בחור א פנימיות'דיגע עובד השם מען האט אנגעהויבן זען אין אים ס'איז אריבער א יאר צייט, לא פחות ולא יותר, דער בחור גייט שוין יעדן טאג צום דאווענען מיט א קראך-הוט, קורצע רעקל, מיט א גארטל, דו קוקסט אן, wow! קענסט נישט גלייבן, דאס איז דער פון לוזיאנא! wow! קוק אים אן! שוין. די הויז דערנעבן, יא, הויז בית, דארטן וואוינט אויך א משפחה, פשי! יא, נישט פשוט. א חסידישע חסידישע משפחה, דורות דורות ירושלים נאך פון ירושלים של מעלה, שטאמען נאך פון ישוב הישן, איי איי איי, א משפחה מיט חשין, א משפחה מיט טשעטשיק, אייזנבאך איז די זיידע סיי פון די טאטע זייט סיי פון די מאמע זייט, ס'איז מורא'דיג, קירשנבוים, ס'איז מורא'דיג פון אלע זייטן, שוין. זיי האבן איין בחור א זעכצן יעריגער בחור וואס ביז ביי די דרייצן יאר האט אנגעהויבן האבן נישט גוטע חברים, און צוביסלעך. ס'איז צייט גיין מטה מטה, דער טאטע גייט מיט א כתונת פסים, יא, מיט די ווייסע זאקן, שווארצע זאקן מיטן די וואך, ווייסע שבת, גאנצע חסידישע טראגע, נע בחור עפעס צוביסלעך, מ'האט אנגעהויבן האט זיך עס אביסל מיט די פאות, מ'זען ווי די פאות ווערט אביסל נישט קלענער נאר לענגער, יא, היינט ווערט עס לענגער, דארער און לענגער, ס'איז אנגעקומען א מצב, ער גייט שוין היינט צום דאווענען, א קראך-היט, א קורצע רעקל מיט א גארטל, דאס איז עס. די ביידע בחורים שטייען צוזאמען אין בית מדרש, הא? ביידע די זעלבע, ניין? ביידע שטייען, דער בחור פון הויז א' און דער בחור פון הויז ב', ביידע שטייען קורצע היט, קורצע רעקלעך, דינע גארטלעך, קראך היט. וואס זאגסטו אויף דעם בחור? אוי נעבעך, שי. איי איי איי, אביסל בזיונות פאר די משפחה, וואס? מ'דארף מקרב זיין, מ'דארף רעדן. איין מינוט, איין מינוט, האסט פריער געזאגט א קורצע רעקל, וואו, קוק עס אן. נו, וואס איז די תשובה? די תשובה איז, די קורצע רעקל מיט די גארטל מיט די היט איז נישט גארנישט. ס'איז נישט גארנישט. די שאלה איז, ווי פארט דער באן? ווי פארט דער באן? האסט דא צוויי בחורים, ביידע האבן זיך ארויפגעזעצט אויף א באן און ביידע ווילן ערגעץ אנקומען. ווי פירט דיך דער היט און רעקל ביי בחור א' און ווי פירט דער היט און רעקל ביי בחור ב'? דאס איז די זאך. ס'איז נישט דא די זאך אליינס. רבותי, ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע יסוד. דא זייער אסאך זאכן אין לעבן, ס'הייבט זיך אן, מ'מעג, מ'טאר נישט, רבי טייערע, לאז, הער אויף די קשיות, פרעג נישט קיין רב, פרעג נישט קיין מורה הוראה, ווייל קיינער קען דיך נישט ענטפערן חוץ פון דיר אליינס, זעץ זיך אריין אין א צימער און טראכט צו זיך אליינס, וואו פאר איך? וואו וויל איך אנקומען? וואו וויל איך אנקומען? דו שטייסט און דו רייכערסט א ציגארעטל איינס נאכן צווייטן, און דו ווייסט גאנץ גוט אז די דו רייכערסט נישט פשוט ווייל דו האסט צו טון אביסל מיט די נערוון יעצט, ניין ניין, די נערוון דא האנדלט זיך טאבלעטן, וויטאמינען וואס מען קען נעמען. רבי טייערע, דו ווילסט טשילן, יא? דו ווילסט, so ווילסט, so ווילסט נישט פארן אויף דעם וואגאן. so די שאלה ווי שטייט עס איז יעצט נישט נוגע, ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין שאלה אין הלכה צו מ'מעג צו מ'טאר נישט, די שאלה ווי פארט דיין באן, ווי ווילסטו אנקומען? לאמיר אביסל קלארער פארשטיין וואס מיינט די ווערטער קדש עצמך במותר. רבותי, לאמיר זאגן אז ס'איז דא א highway, יא? ס'איז דא א highway, און מ'פארט north און מ'פארט south. זייער פשוט. לאמיר זאגן אז ווען מ'פארט דא north, מ'פארט צפון, קומט מען אן צו, ווען מ'ענדיגט די highway דארטן ממש צום סוף, דארטן קומט מען אן צו עפעס א גרויסע שיינע בנין, איך ווייס דארטן, עפעס א שיינע בית מדרש, יא, לאמיר זאגן א שיינע בית מדרש, דארטן קומט מען אן. אז דו פארסט דא south, וועסט פארן די גאנצע road פאר א גוטע פופצן צוואנציג מינוט, קומסטו דארטן אן צו א פלאץ, ס'איז א שרעקליכע מקום דארטן צו זיין, שרעקליכע פלאץ, און לעגאל טאר מען דארט נישט זיין, אז מ'פאקט דיך דארטן זיין ביסטו ארעסטירט, okay. יעצט א מענטש זעצט זיך אריין אין די קאר, און ער פארט south, אנשטאט צו פארן north פארט ער south, יא? מען מעג פארן אויפן road? יא, מען מעג פארן, אבער שעפעלע טייערע, די מציאות איז אז ווען מען פארט south קומט מען אן צו יענע פלאץ, עס נישט קענען פארן south און אנקומען צו בית מדרש, ווייל צו בית מדרש דארף מען פארן צפון, דארף מען פארן north, קען נישט פארן south און אנקומען צו די שול. so קען זיין אז די וועג איז נאך מותר, די וועג איז מותר, אבער די מציאות איז אז ווען מען פארט די וועג קומט מען אן דארט. געדענק, יעדע פלאץ אין די וועלט האט א וועג אנצוקומען צו די פלאץ, נישטא קיין פלאץ אן א וועג צו דאס. יא, יעדע פלאץ אין די וועלט האט א וועג. יעצט פלאץ מיין איך נישט נאר א פלאץ, א פיזישע, א געאגראפישע פלאץ. פלאץ קען מיינען א מציאות. ווייסט אין ענגליש איז דא א מושג ווי state of mind, יא, וואס איז state of mind? state? א שטאט? יא, ס'איז דא א מציאות הייסט א פלאץ. אין לשון חזל איז אויך דא, ס'איז דא א דין אין מביאין קדשים לבית הפסול. מ'טאר נישט אריינברענגען קדשים לבית הפסול. ס'איז א פלאץ בית הפסול? ניין. בית הפסול איז א מציאות. מ'טאר נישט אריינברענגען קדשים אין א מציאות פון פסול, אין א מצב פון פסול. יעדע הויז, יעדע בית, יעדע state of mind האט א וועג אנצוקומען צו דארטן. און אלעמאל מוטשעט מען זיך אויף די וועג, מען מעג אדער מען טאר נישט? רבי, ס'איז נישט מען מעג אדער מען טאר נישט, קען זיין אז מען מעג, אבער ס'איז א וועג וואס נעמט דיך צו דארטן. און דאס איז א זאך וואס אונז קען מען זיך אלעמאל בודק זיין, און מען קען זיך פארמיידן אזויפיל קשיות מיט די זאכן. יעדער מענטש ביי זיך ווייסט, אינעווייניג טיף טיף האט ער א א conscious וואס זאגט אים, וואס זוך איך יעצט? וואס זוך איך מיט די זאך וואס איך טו? איך וויל נישט כאפן קיין משלים, איך וויל נישט, אבער any יעדער איינער מיט זיינע זאכן. איך פיר מיך צו טון אזוי און אזוי, יא, איך בין זיך נוהג צו טון אזוי, איך שמועס די סארט געשפרעכן מיט מענטשן. ווי ווילסטו אנקומען מיט דעם? מאכט דיך עס נענטער צו צפון אדער נענטער צו דרום? ווייל געדענק, אונז זעמיר געקומען אויף די וועלט צו ווערן נענטער צום אייבערשטן, נישט ווייטער. any פעולה וואס דו טוסט, ס'איז לאו דווקא אז עס שטייט אין הלכה וועגן דעם, ס'איז לאו דווקא עס טרעפן אפילו אין השקפה ספרים צו מ'מעג עס טון צו נישט, דו אליינס קענסט זיך פארענטפערן, דו דערווייטערסט דיך אדער דו דערנענטערסט דיך. דאס איז די זאך, ס'איז די זעלבע היט און רעקל, די זעלבע קראך היט, די שאלה איז צו ס'מאכט דיך נאנט אדער ס'מאכט דיך ווייט.